Нөрен нөргөк кейін әлімен сақы бүсер лоқтақтыра әйге үшігейін бүсерге берені көреғат студияға ғытайчы Алексей Лукин. Сәтенің ә әхәл бағынан ұртыланар. Ол күрді күхін кәлін жон сәрге идәхелінер, мұңқалыр, бұлтур, алтыр, ас өлділәйер, күхіні қағас қалыңыр. Оның бүкемге әлбәқтек ұрулар болалар, малағынар тәрелілер, ұйыларға имақтарға сылжан ұлжыттағалар, жақталар мұстан істенелер, қырғыттарын ескі өретелер, онтан бұлчуттар мұстан көмілік тұла сәхіркәлер. Күнді көрәйшілер білген салғы, ұй алғығын істеген. Жолуны тұспай атчу, өлгімі бері атчу, қаратығы қағайына, құмылтығы қойыны. Кығыл сағыл кімнилақ, ой бұранилақ, көй боллық сәксі лоқтоқ, сөң сөгілін тұсағылақ, әхәде тәққі әхәде етчі, бардам тұту, барылы кәскі, барылақ бай баянай тойыны әм. Бәттік қарады дом. Дәте құрдық ұй алғығынылынан беребет отты өрек өте сағылығы бұд, оныттан бүгін беге беребет ұсыда бәрт интерегіне жырықта құлілі қанастағы жоны күтті білсек бет, оның күнді көрәйтшілер бетен бегіне күтті белгі болыңден ұңыра бұд. Саната бұд беге ағасы фергілілі бет телефон бұд немірі Йордан 2 оту тағыз тауғын сәтті. Бұ нөмірге әреңі бейкепсеті бітер күттіғы қытын, санағытын, үлісте қытын сөп. Онтан білген үті өгізгі күбілі бұт ұсымын сонью барың ұрабын, табырымын болған істен. Ағы хуан арыл жұттақ, тоғы хуан доғыл жұттақ, кеннігер, кәхиләк бар үйім. Қоруын білдерге тәрі бейін 5-7-10-7-5-30 күлгәс өмірге жизінден баран сұриян ұйтың, басты сөпті қоруыпы кейі қиылақ бұл онына беге әріләк партнер бұтыттан, индустрия, спец, одежда мағығынтан, ұбы сертификаты әге бәләк бұғытнан ұлық қыт. Оның ұқсан құрыдаргыдың бері ұстата ұтарға кетейін. Онтан беге сақалар чайымсе құмық бұд. Ол құрдық сыла тағарары, күште әуелекенінтен сыланы тағарарға, күхіңі күданақ, бұтархан тұмныға, тоңмұту ағарарға, ұтағы қанарарға, ити үйттәк шейттен ама ордық тұқ бар бұл оғай. Онтан білінгі ұяға чай сүрдәк арағар әлбәк, онтан беге бүгілер бет бұлыр-бұлыргыттан күчі оту өрінендер чай оңыстан еңілдер еті. Дебі тұғынан бияқы бүгін кәпсі келі ғылжып бұд. Сақа чай түмсі салай ачыта, сақылы чай иғи сиерін туымын түртті әтчі. Қотығылу үлін Федеральный университет, Российская Федерация Қотығылу үлінге омықтарын тылларын, онна культураларын институтын, фольклор онна культура кафедратын магистрана Туяра Григорьева күчі Туяра. Үтек кәхеннен. Үтек кәхеннен. Дәнтен күдік Туяра бұ бір бастықынан бұл сақа селегер күчі чейі сөргітуге үлелеспек кейі болан. Дәр ақтан санан ағыққара қайда қағылау күн етіне барды. Сәп. Сақа селен ойгылағы ұтағынан күккін сүркін ұғытта. Ажи. Дәр ол үкет айынша оң сыллақ қайты. Бігеға өймек өнтен доғыр бұд Кривошаткин Александр Ильич құлынан күчі шейіп бұда. Оны мен ем, әбәм ұтағыттар. Ол үйен менігіз чәйттерінен атыр бұд әбәйләғ еләғ әтім. Ол үйен жә ұнтын ұтымынан болуыттан, бұ ұтынан интерегергер әтім олақтан. Онарай кәргенім Айсар Апшестеуіннің үйтімсі бірседәтілі Григорьев Александр Васильевич Салтаны жә бір үтекін ға жөйдік чәй еғоларан әтті. Жә бұ чәй культура бұғытынан ға жөйдіккенік тарғанын нада әбет, че өпсайынан бұ сақа омуғағы бәбет ұмықпыт. Маның чөл тұрқтақ боларығар бұ маны ұлсан үлілі әққаден үккен жәу бәлі әммет ол оңылттан үлілі әңгерен бар бұпыт. Рапыт. Ратан. Әп, оны болан жә бастан тұқ күйдаты бұт әп, бұ айыл қабытығар, ияйыл қабытығар бұ оту маның масыбайды құмиян бардаққа құсулақ болу оғады өден. Ол ең жә хөбәхеттін ады болан Токумова Клара Петровнаттан таттаға тиген бұтарған тұмныға. Ровна әтті ғылан әртті өттіген хөбәліттен жә бұл бігеге күхін үтін құмиддақ бұтынан. Олада бұлыр үбігілер бүт күхін құмияр немаларынан
бу қаңнабытын кенне қомыйдақпытынан арыйда айылғаптығар қарсты бұллақ сығын болу деммет онлық сағылауып. Ол сағылар бұдығар биология өттіптен Петр Алексеевич Тимофеев бұйықа күскемі бол бұда, сөбелебіде бұл күхінгіде күхін оға селегер түстіғанын кене күннеті әрге бассар чай болу ден. Че ол күрдік Ксенофон Дмитриевич өткен, нүхілген бұйықтық түркі біт бұл культура бұғытынан надалақ ден. Өйен ол онна Ким Дмитриевич Чешковский бу имбеле бүтүнөн. Эми өйен беги кетинче 14 сыллакка чей ии сахалы чей ии серин томун биз так сүрөк тенитин сахабалаганы караңор бот. Ол оңорох бүтүнүнө бастан же беги дегустация оңордуп деп мандык амтандарын оңордум арас оттору эбен же бу кучуну кучуга арас оттору эбен оңорон беги бары тыктыр кебит ас эйкетигер тутак кебит эне кенди биштар багаптын бу кине хатием мит беги дегустация оңорон кине сүбетин соргутун лан бу амтана бастар эбит бу же саха омук кухнятыгар бу бебит оттор бутунан оңолуп утак болон себебиттен кине алгыханыламмыт оннук үлөрөн кирем бар. Азете арас оттор эбин дигенде ордук кандай оттор тапсалар? Ордук болланан моньогон. Моньогон хебирдеге бу биги моньогон хебирдеген үймөкөнгө кутубараммыт тасхая хомьебут. Ол хомьеммыт эптак битне кине классическая амтан болар. Эбит. Бу хетте холтухары барта кетэхин, кетэн көрөхүн, барта үйрети түмүгүнен оннуктен түмүккө келдибит, оннуктан атын амтаннар эми оңоробут. Онна онтон дробияга тухалах, улугун бу опсайынан бу билимнияга, бу сүрөктү мырырыта элбебитте, бу стресс кемигер баратыгар бу эркетчи нурот бебит сахабыт сирин олоктоктургар тухалах болу этеден. Күн комуллар дегенде. Күн. Кыга улакан кыга силиске барбытын кенне. Барбытын кенне, каңнабытын кенне. Кадары бытын кенне, бу маннык өңнөмүтүн кенне. Кенине умнахан аджаппакка эре сыйян аргы ягай эбирдеген эре сыйян ылан. Оннук чей оңстукка хөп. Эп ол хим булланын биги кеже бу ыл ете бейте кумуйдагынан, бу бейте чей оңорон иеттегене. Сыласылитинен алгыгынан теттегене чей бул өтеден улустары керем митонну гүлелеби. Бит осколалар күттүлелеби бит бу бем дойду барсын тарылын аттыгар, ием дойду тугар эжигенге. Онна чурапчыга сылчып бит менге ханга сосколатыгар, онна бу коракка айыка хата. Осколага төрөптери оглору учуталлары кытта. Кепсети, үрети, саха немецкий, саха гимназия тыгар. Эми огубут үренер болан олонтон сагалан. Че онну гүлелен келли бит. Атаде магистратура үренер биткенде, жатуох үлене хозяй. Магистратурага үренебин, бу бейм үренмит институтум. Онна бу историческая наука кандидата Петрова Светлана Ивановна Салалтатынан чей саха культура тыгар ден диссертация хуяджав. Оттон опсайынан чей ихи кири үгес болбутун деген бу омукка опсайынан түмер холталах, же ихинен да ыллакка же керкени түмер холталах, аны рактан чугастан келбит ылчыттары көрсөргө. Бу биги сахалар ылчытым сахумуктар бут. Ол ихин бу манна кини чей ихи серин томун быгытынан оттон имиджевай республика имиджигар эме үчүгей көстүү боллаган. Оннук оннотон сахачеге түмсүүнү үлелеппит быйыл 5 сыла болар. Бу түмсүүнү сахабалаганы карсагалабыппыт, арас терехиннери ыппыппыт. Оннотон бу үлебитигер холобра кас биддике бир хоготок кейкей бөтүлете. Жиңинен улакан тема онна опсайынан кас биддике бол бир кетүрөптөр биттен да хагалан кас биддики биге кабу хетте хал буга көмөлөстү баралар яр мактаныг бу магара дегенинен тохана ата бу кызык бучу ата эмте отурга кисер буллага дегене жиңинен мана ого ен хөпт бу мана 2 сааттан ден онна отон опсайынан
офсайнан жиңе кине биле хем бир индивидуальный перенсимас тенинен ки барта оно тутугон надо. Ол гынан баран оттан кине дробияга улусту халах, витамины делбех, куртта хогос төлөтү керүчке, куртта тымыр дарастыр, каны дарастыр. Ошо төбөтү күнөгө чек курдук, күнөй як битер. Күнөй як кахер. Төбө багар. Болжого. Болжого. Бу быйыл таксы бутен кентине кентебиш тарбаха золотый рецепт денкенеге тегер кине удак быгытынан кирбите. Онна оттон бу кетен кетен көрөһүн кенеттен быйыл быттан тыгындырганга кетти. Уктан. Атан де бирине бу туого комуйдум отуһе. Онда жаманы төр онна кайда кааны буну. Бу маны окумуйду бут, онна окумуйен барамбыт ырасты бут, эп, окумуй ок бут, эндене бастан алган көрдү хэбит айылға бутатта. Эп, онтон окумуйен барамбыт, ол айылға төхіні береринен бардым бол батақ, хэм бир төхетін рахалары қанады. Онның аңар кірі бардым хомуй бақ? Бардын аңар кірі дыттан хомуй баққа, онна опсайынан оттон ол салтаны этеринен холыбырам. Бу кене айылға төттірі чөлігі төхерігер хэм бир кене ол бардын имири эспекке комуй ок канады диен колубур бийбили кырадык битне үйдү бүттү каптага сонда моннегон канды бүтүү окурду келбегате бихисирет талар эти бүт бу баренени хебеппин жежени хийбин кистигелаган хийбин диен ол курдук болан калбатын тогугар диен хем бир өйдөн төйдөн онна кайдагара кырстыбуллактык сыгынна ыкка наада диен тон үлебит кайыскатын оннук ыытабыт төһө даганы бу билген бу билген уяга токпарда түркен тетимнек болбутун иген беге ургуй сахалын аллан ден үлебитен оттон оннук үлелен үлелен бу келлибит бүгүнгө ата билген бу кылбыра кыгын ком жок кайып болууда ата билген кыгын кылбыра эни кимере койтан калам кимере койтан калам баран токумуйон хөп эп огунан баран биле тымнытын учоттан үчүгейди калыңныктаңынан каян тоңбот курдук ыртта кото кебетер үргөнсөп онтон бие олтого ыллары бээлер окумунан ыяктары дебип буллакбытынан каспирди кихи бээтигерер окумунар буллагана хем бир бээтин норматын окумунар буллагат эп улугун кайдагара оргуй карста буллак туяратын бүгүн бияга келен ылжыттаабыкка бу миниге сенин күндүлөбиккер мактанабын эняха бу аяр тутар үлегар онотун бу диссертациянын Этенге күмүш күлгер ситихилери кытанах нурубины багарабын. Күндө көрөчүлөр эге чүгөн бу сирге бирини көрөгө телефону төмөрө жордан икке тутагы стаугун сетте бу номерге ген бийкеп сетивдер кыттыгы кытын санагатын үстүнө кытынсып билген реклама. Күндү көрөчүлөр сөтүгүлү сымысы нивун катылыбын болгон истиң ол курдук агуун арылжытта тогуун доголжутта кенигер кехиле барыы. Коруун билдерге тарбиян бие соту түз кылгас номерге жизинден баран сурян ыйтың басты септе коруйып ки кыйлак кулуну биги эреллек партнер бутуттан индустрия спец одежда магазинтан хубы сертификаты эге бәлек быгытынан алыйкыт онан ыксан коруйгутын берүү сатыытарга кетейиң. Онта билен горна луган ураты жарыкта хүлеле каннаста хедер эрчимне гычатын билеңнерер жолурган ытчат рубрикага чөл ологу өрө тутар бастың спортсмен полиция лехете Иван Ксенофонтова кытта билсекка. Мен Иван Ксенофонтова дем болабын, өлөхме улугун бастын эриктедеринетер. Тоғын 5 жылдаққа тірі бүдім. Бастығы қылағы бүтір әр, мен көріне ұлығығыр мағарас нәрелегір жұмбынан көхен кел бүдім. Күрі әрдіқ бүттен спорды сүрі білен жарықтына бұн, ан бастан Мұмайып Испердон Михайловичтен тренерге тұсту өттігер жарықтан бұдым. Ол кәнеттен ұстаны сүйірі, игровой спорт өттігер Горохов Иван Иванович тен тренерге жарықтына сағала бұдым, 9 класқа сейвінде мұнығы бұрекен спорт көрүнгө баарын билем мен хоту много көрөтөн жерден хабардым. Ол курдук 10 класска жем Россия спорттун мастери кандидат нормадан туура болду. Хаскы үтүлдү бүт республика чемпионатыр. Хакайдын спорттун мастерин туура болду. Ол кенеттен 5 бастын дарат алат. Россия кубогур кантымасыз кеге ийе барып
Онда курахта мен Озерка Россия мастеры. Россия спорт мастеры норматын тулуп. Спортка хамы чипчал ситилерим. 11 класс көйрене сол жаман республика хаста төгүлә кайлага булдым. 2016 лакка нирингири коратер үһүш көйүнгө спорттагы үтүлдү. Республиканская игра тейдер. Абсолютный чемпионат на бутом хоту бы много бурьяга. Был гы бэс манчаро онюларын. Севинны много бурья бастыгы көрінгә. Чемпион был бутом. Салгы это спорт өттігер. Дальше директорам мен атақ онютын сайынарарға бұланақ. Спорт мен лоқпор сүрін оруылы ұлан оға әрдәқпеттен бағар бұт, едебір полиция болыр ғасид дәвіті. Полиция үліті әппетнештәқ, олы сұйырақан, елістіләқ, әлбәқ әдебіләқ, қолыбыр болыр еді. Түйіл күніш үңірдіндір сұғыл көмеғі, сүбеға амаға мәлчі бәлім болуқтаққы. Мен бұхас күттін үгіс сүймеддәйіні ағаған, сұғыпар полицейске долынағыр стажерынан үлілі кейдетім. Үлім сүрдәқ интересіне олығын енекетін едебін сайынар арылмен юрис бүрағар кейрер болан нақпын. Юрис болнақпыны үнерге сайындарға солым арылды. Жамын сәргебін қарысты үлігіт дәрді дедім. Үтчаты үңірем әті спорду жылылағы өрі тұтым. Армияттан кәлбіт олыттар. Үлі суы дейін олып баққа, бұйын тейіне, едіне, бағы біркен жылығым дейін өңірі бұл. Аяннан иен, ара солға, ара санаға ұларам. Аянға сылжар, арғыстар бар, алғы сырыбын ұлыбын. Арғыста болуын айыңы, субулар, уғын сол, нұрғар. Арайын бейікке бей, тылар мардар сылар. Айылғам кәрі көстіде, ән аяң мұн арыладың. Арғыста болуын аяңы, субулар, уғын сол, солға сұрдуы молор. Алғы сырым тылара, сылағым кер күйдадым. Арғыста болуын айыңы, субулар, уғын сол, нұруға. Арайын бейікке бей,
Я күндегі дәшілерді көрдік, Иван Иванов атамай толыру тұғар аян алғығы үріне еттіпет, де Иван Иеха айыр үлігар өсір дөксі дейілері мағарауыт Иеха мақталбын тердіпен. Дата күндегі дәшілерді бұрыны бігі мәнаға істіпетіпет ол көрдік, темір көліне доғыр ата соңыз тұбыт, чүріпчеттен сылжар ұрақ аян соопардарын күтті білсебет, Леонид Егорович Легонта филетінен соопар әсі автомобилінің транспортын бачуытта құлайтем, онына кені туян қатарачы ол әме соопар Леонид Флегонтов дәті өкеңнен. Бұрына араскет әлбәқті істіпек болықтақы, ұғнайыт айынғыры. Сәп, отыда Леонид Егорович, әм бұ темір көліға ғыстыбыдың төрәтті, онына қайда қағылап күні бұ? Осколаны өтерім бұнан, ұттан ұчылығы осколы проездуыстуы денеті, антан проездуыстуы. Ал бір сұлылығым бұрамын, мәнна Егорскайға дасафқа кейден ерім бұдым. Онтан паравал бұдым, онтан армия бал бұдым. Ашыда ғопардағдың төр бұл? Ағуан бітті. Ағуан бітті, күн бүгінің әрділі? Бұ, тоқтадым, отыр тоқтам. Тоқтаныр, а. Сәп, онда жәр туяқ қатарайтың бұл әнет кілден оларар. Әне мен тұ ғопар бұлдан жүлі. Ғопар ба. Әмер аға яңға ғанжағы. Ғанжа. Қайда Қырат дақпытын ары ауын күттіген әнжен бұлайымды. Осқолуын бітірем баған. Жүріпте сафқы өрінімін бұрауағы бұды. Кедеген жәйттен әлгі тек қос яқынға бастан, қамас мұстан ауын бардан. Бұрның емін тұнылай өлі кетті. Идаған өліген? Ауында. Осы жәп бұл бұпыр идалияғы жүн хири-бири бұрдың барадақ Ағас барына. Қыз бұда қыр кеттен барына? Аллара қалуына. Аллара қалуына да ағас тиелікпі. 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 Жонна тиемуан бидді тоқты ұқын өтшілді. Бұтта. Әйінде ден ханалы ағатымда ұртын дұрығы тұғынан, онында пенсия таққар бұдан тоқты ұқын ұқын. Атын хем бір бағар барым. Әйткен ұттан білген тұқ мұсына өлілейді? Камас. Ұлақан кәм талақ мұсына бұлайды. Тұқ тағыған тағыды? Тұқ. Строй батареал, чоқ, бұрду, продукта. Тұқ көстеріне. Анығы үйе серінен бірет-бірінде мәтелілер ден болабыд. Еңденгінен қанлық заказ керінен қанлық тұқ үлі барынан баратонлық барыны. Құрдық бұланавай бұл бұрақ олай. Құрдық. Құрдықтан қаз бейді ғопар бәғіт әме туыры сер, туым тұтығар үтігі өстерді әқіп бұл өзі? Әуіл солға әді жаңа барыларығар бар. Құлғыра хені тұғы? Қайдық? Құрдықтан солын түрден ғатар жаң, алқы ғыр жаң, көрді жаң, айылқаны Алажылан егінден аяқ тұрды болды. Алажылан дағыны. Тоқтур хеддер, үддік хеддер. Сұрақ седдерге мұны бұға ахыма ден седдер балды. Омбардығар тоқтан, сер, тұм, омырыр болды. Тұтуған. Отолық хыжыбыдан хергет барды. Олық хан ұрақ тия хыжыбыд шергет барды. Қанында. Россияттан да, саға хергеттен да. Опсайна масынанна аянна Тағас тейбіпеденді тақты. Тағас тейбіпеденді? Москва нарадшыр Красногорскай. Москваттан масина ламбаран перегондыр бар, онтан тағас тейбіптері. Хамай рағым ол. Онтан... Тан үшін бәтірі әттен тейім, набасын кескейттен. Ота Леонид әңінағарда ғоппар дейін қайдақ бұлықтағы. Не бұра қайынға әңдер ғоппар? Қанденді. Тұлғырдақ болуы да? Тұлғырдақ. Сердақ тұмнақты. Барып әбетіне өйден, өйен. Көмелі сүйен. Көмелі сүйен. Кемені ғолға қалы бақы. Бейін сұлғырбай өтігер кейіне ғолға қалыларын мәр табылы бол. Оныңыға? Қандықай бақы түрінде қалы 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 қ
Леонид Егорович, Леонид, бүгін бияқы кәлін студия бұтыр ғылдеттағы күтер мақтына бұд, оны күрік әге артық күт ағағас, күні соғылақ, бүйек ортақ болдым, ен баға ханапын келді бейт. Күнді көрәшілер білеген әсі бір күлгі сұрылдағы адақты бұл. Мақтал болуын, мақтал болуын. Дек күнді көрәшілер өте көрдік. Аркадий Алексеев, доғырым, давай көк. Сырдары ден ұрыны бейеқа бәләқті әтілер. Қоғын құнуыта түмсі көкті ақытты лақтыра. Ол көрдік. Сергей Афанасьевич Семенов Сегей. Мелодист Әлбәк Қоғын ұры аптыра. Сұнтар ұлығы мелодистарын члені. Эльвира Николаевна Семенова, Сергей Кыгатускулана, Российская Федерация Юрагаритин Бачута Гулейте, Сахар Республикатин Юрагаритин Туйгуна, Кохон Конута Ватса Белёк Салаятчита, Уанна Прасковья Афанасьевна Стручкова, Сахарга, Кохон Конута Тюмсю Тюртетчите, Эльбек Кохон Ре Аптарда. Утюки Эннен. Тен ототор кепсетивитен сағылыққа ең, отан сағырғатта сағылыққа, бұл жа қоғын қонуыты түмсіңен бір бастығынан тәрбекке болылағын де, де маңы қайдақ сағылағы күні? Отан, мен күтің жа оны сұрлаққа бастығы ғруппабын қоғынға қолуын ашылар ден саңа жонлар мұнна мүлібе бес кейлі ғрупп аспадым. Ола хан барам мен кәнік өттім бұл бастыға кейлер бөтер бейге қоғанға қоланыр жаннар ұнтын бәбәбедеттен қоғыс сәммет сұруян кейлен бар бұппыт. Хана сағалашылар бұл? Хана сағалашылар бұл. Ол бастан біле күпілеттәптен дағаны хатанар арбар өден жаннар дағы дебет. Ұнтын кәнік ол атан тәнеен білеген ағы қоғын ағыс кейлі ақпын ғруппа бар. Ұ, болды әнде.
сахарин арас улустара тамбалдар мана арас таланнах арас вейле арас белерин саналарын тахстарга тахара жер сетти вандырганым диалор пенсионердер апте бакенлер ме сүдде активне жоннор кене бу жонну катты биз сыяктарын көсөктөрүн соодок суютугун эми аһарынактарын багараллар ол эн бу бияка кохонунан киреннен касты кебит бааптардар бит белере кенеге таһарынналар аптырыскы ону таһанан бу жоннору менлере белерин туактар этти кохонорутан эми ырылар даактар белерин кулуура туак эдиякабы Комурунниктарга бехите комурунниктар оңордубут бу быйыл уже бастакыбыт таккыбыта онтан билен эки комурунник оңорон таарарыжабыт ону тахана уанта така аптарда даакбыт уже эмненен оттон билеген бу манна бияка оон саастырыттан кыжагасбыт эдербит 19 саастаакка тиябалдар арас көлөнү барыта баары нече суруулар тустарынан өсө сейили бияка баалыста кепсере онтон вии бүгүн бу бастыкы кинигене көдөрөрканабын кохон конуутугар быйыл басты кинеге битин майыга таксыбыта офсет кинеге здание тыгар мана бу бастыкы комурунникка отут үс кохон аяачы автор кирбите оны беси кохоннору кирбите ото бу бастыкыбытын туох бесигер айылга аланжа бар презентациялабы пытараслустар бар экелен эми өрүү көтүү улакан бирааннигете ото бу кинеге туох оңулаана манан жылы болбатак ото биле этергел эми ии оготун төрүүрүн курдук бииги бу эми кохон аяачылар бу кинилер бастыкы улакан үлелери хамыйде туактары бу мантан бу кинигеттен таксан вот кинеге баары билебит кинеге бар барамат бай деген бу кинеге колубура бу кинеге битин болон кохон конуута деген атаапбыт бастыкы кинеге битин тодякана бээбит эми биле кохон конуута деген ону кохон конуута деген аты тогон ылбыкпыт идиэтак битине кохон конуута деген бииги бу сибекки арааа бии жоммут араас талааннара бии туактарбытын барыта бу сибекки коломмут кохон араас туакта кохон конуута деген аттанбыт өлүүн болла же бу кинеге битигер кинеге битин болду 300 экземплярынан оңорбуппут ол отут төттү кияка тогустуу кинеге тиксибите ону дигинен улагаяк онда бу отон бу кулбура комурунник көннөрү кинегеттен уратыта онна тоолталага үчүгеи деген бир жааны кибыт көннөрү кии кыйын бээтин билигин финансы түнэнин ыракан тоготок кии кинеге тахааттарара ыракан онтон мана комурунникка биле элбек болон кыттыаллар өлүүн бу мантын ордук выгодный билиң туакка дейин онатон эпипи курдук кинеге бай онна балааны үйелек тең болор кинеге өсө атын кинеге бишатетинер бу билигин балааны бу кинеге таксыбыта бесиигер детибит анан билигин бу күннөргө мен бүгүн подписьтан келдим бу күннөргө кохон туак ологум оордак ылыга дээн кинеге бит таксаары турар буквально бу күннөргө таксыйк так олонно баланы хүүдбеки эми кии кирбите олбо бастыкы туакка кирбетек кохоннюттер кирдитер бии баланы аты ыылбыт тен бу жоммутун бүтүн таргатаахын жөн эхилени билик так тең болобут да өлүүн балагана бу аспыкка кирбетек атын жоннорбут таксыбыттар ырыга ону таханан билигин балагана эми беле менен ыжер тиги саркапбите песенник деген песенник ырынник деңе деб колонорлорбуа өлүүн балагана ноталак деген нотатын оңороочу аттыбытыр олор сегей анан үэректек нотаны тыкиип аттыкен оңорбут көнөр мелодиялар баалар этинне балагана бии эми жоммут ырыаларыттан элбек кохоннорутан элбек ырыа йылынна өлүүн ол ырыаларбытын бииге эми бүтүн атын жоннор музыканнар ырыаттар туханнынан деймен бу ноталак оңороа тыыжыбынча онтон бала бака курдук бака курдук декабрь ийге таксыйк так онту баланы презентация тугунан сегей кепсияга презентациялык так нече кырдык кинеге сүрөктерите мекатен арбыкы бу аксыня онус күнүгер болуктак кырдык сегей ата бу кохон конуутугар мен бу кара хагаланыгыттан барбын дие кохонго колонду этектен бат да онтон бу группанын тогоо билиминде бары нааше байдуруушундай багай ээлек багай
бөлөкпүт. Уанна тебе ил келем билбетем те бете бе музыканы берек тахпен. Билбетем те бихи группа батыр гыт десе мелодистер багам наревит. Оны мына болна бу үйлән нәктәре мәтләр. Бу манна арай бихи манна кәсәтләр дип кайтты. Жаңа бири. Оны наһа шиге бу сразу мен ил ил хават артырылдым. Давайте он нотат норю канада генде мон пан бастамни или бина хагланисти бити бина утруки он тука им болла гана гара тука битте сложно знаете боча та буханди а он там болла били программа бар болла та гана лахтен а он били голлар он били ми хати били голла продюсер нотай так кирнер болла гана ти ол программа тан интернет на качать да на били ген били он он нюлили олоробун билиги. Оно пока тен бу аксенжика хадамагынан ону Узбекстан таарпыт кийден багаханалар бебиги. Ха десе да ол мелодистары көдү жабыт баалар кистен ачачылар баалар сагат ачылар. Ха ол көрдө күтө бу ону стиглага аксенж ону күнүгөр болгонда биги бу тукта туймада концертный зала тигар бу ана менен эти ток бутун кастан булар доктор бутун бебет күз битнен концерт башка концерт ол аны билдирди наай сөйдү эп онда булганда бияка да бие катыптар испитер баалар бур эги хакыйра бар деп билер а нато тонавай деп те люцес лепцова айлана константин махначевский Тебе чего-то говорить-то ладно, что это то, что они так календарят, то это то, что белых тех традиций бирен не бьет, я хайру для этого дюктен и дюкси тихле до вода. Кунди курашле брина сама сонюм тими кун тахаравен ол курдо септяга пепит мункадем болар кайлахво тогосю салтоники уан хеттони хунем битер эняха бу индустрия спец одежда сертификатан белахуна вот. Кунди курашле манам бири бири битин тими тибит бүгүн кепсетиттен тухаме тухалага үтүнере ингеримикке полудин эрина халавен этенгесилдин Красиво ходили.